menjadi siang terang. Kuasa Kristus kan nyatalah, ramai dan cemerlang. Kita harus menyanyikan gitar, melembutkan hati keras, supaya senjata iblis rembuk dan segera lepas, rembuk dan segera lepas. Jadi remang pagi dan remang jadi siang terang. Kuasa Kristus kan nyatalah, ramai dan cemerlang. Kita harus membawa berita, Allah itu kasih belas, diberikan putra tunggalnya, supaya kita lepas, supaya kita lepas. Dan jadi remang pagi dan remang jadi siang terang. Kuasa Kristus kan nyatalah, ramai dan cemerlang. Kuasa Kristus kan nyatalah, ramai dan cemerlang.
Salom, oras manita sa luna, tabi parhorasoma siap kami sude parhaladu ni HKBP Kebayoran Baru, Tuhamu, amanami, inanami, nang naposo bulung, doho yang nakon huriata, andoran suta buka parminggota, di mana goton, Tuhamu amanami, inanami, na dong nama dohoti parmingguan marhite virtual Zoom di bagasa tawe tapasona marahata ramahita martangiang na om. Amin. Tapuji Tuhan ta maredehida siap buku ede nomor 24 ayat 1-2. Jong mamu. Mari hite gorni debata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sono dohatani Tuhan Jehovah, ida maau, apalau sadiri uso di biru-biruku, jalaluaku nasida, somon pamaluan ni parmahan di muana ganu ari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan mamapari ibadana, suaksoni au melalui biru-biru kusot. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata parbogo na sohatu dosan, na sumanmula na sumanujung, di parbaga hodo marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonomu hasisan di dosa, hati goran doh hamuluan sa leleng-leleng na dihami, asi maraham, lehomai hami, say sunguli jalatuto rohanami, marhite tondirim. Asa hului hami pangurupio siako, moloro pangujunan Tuhami, say pahot marohanami, asa tumpor siya hami dihatam, dohot di bagagagam, asa jupak kami hasonangan sa leleng-leleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Tapuji Tuhan ta marhite bu ede nomor 210 ayat 1-2. Tuhan Yesus si parmahan, biru nado, Yesus God di horohatu sa ihu
Tangiok kamu ma patik ni debata imasian patik palimahod dohot lapatanna. Patik palimahon ikon pasangapom mudo na torasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatan ni oddo ikon di habihari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida na torasta dohot mida akka rajatta ro di akka na tua-tua dang jadi paro otta rimas nasida ikon patut dohita jala ikon holong rohatta tu nasida sioloat do nasida jala si subutot do rohana imasahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai ale tuan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik ni. Amen. Tapuji Tuhata marhite buku Ede nomor 162 ayat sada dohot tolu. Tatopo timado satta tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami hujo hami dogo armu nabadiai ala na tergogot hami marningot dosa nami saya marasini roha mahomi dahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami namate jalan nahehe sian namate nama naik tu banua gijang doho mangedihok kami asi roham dihami saya patotong ma dihami roha hamuliatehot tuho o tod di porbadia pangapul dinamarsak roha pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitean ni asi ni roha say unang tulak hami say tangiok mahami ho ale debata ama anak doho todi parbadia. Amen. Begi hamuma baga-baga taringot tu hasisan ni dosatta. Aidang adong ibar ni asa saluhut do pardosa jala hurangan. Maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor binahen ni basa-basa. Marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panobuson na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata. Bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiaon di mudarna hasangapom ma di debata na digijang
Amen. Hudul mahamu. Tapuji Tuhatta marhite buku edde nomor 177 ayat 2 doho tolu. Naing pangoluona jolma sasude, naing pasonangona nampar jahat pe, asal ditangihon saluhut naik. Hatahan oluan binoan naik. Yesus lo manani dosani sude, nunga digarari do utak tabe, nunga pola mate Tuhan Yesusi, paluahon hitasian dosai. Hatani debata turpu di epistel minggutta sadarion imana tersurat di 2 Korin walu mamukasian ayat pitu saharo di ayat 15 tajahama marsikat soring alai songon hasurungan muna di nasaluhut di haporsiai di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakkahaholong muna di hami naing songonima hasurungan muna nang diulaun ni asini rohanon. Dada songon paksa hataki, naing ujiok kudo tahe sitong ni holong ni rohamuna, tumimbako pakah ujiok ni akadonan. Ai diboto hamudo asini rohani Tuhatta Yesus Kristus nama morahian gabe pogos ala dihamu. Asa gabe mamora hamu hinorhon ni pogos nai. Odro tugas yang napatu doi di hamu. Ai hamu jumolohian siang natauni, kukuka nang napatupahon nang nakumahi. Asa patulus hamu manuaeng nang napatupahossa, asa songorikot ni roha laho tumahi, songonima napatupaon hobbar tunadapot. Ai mulo adong rikot muloha halasonoto do nadapot. Datung salku siang nadapot. Ai dada naeng haporsuan di hamu, hasonangan ia didongan naeng masipadosa manian. Angko saunari ditomu-tomu na lubina di hamuma na hurang di nasida. Asa ditomu-tomu nang nalubina di nasida na hurang di hamu asa gabedos. Hobbar tuna tersurat, si peop na godang dang marlobi-lobi, jala si peop na otik dang hurangan. Ima sahatna, martua do akan natumangion hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata maredde ita siap buku edde nomor 716 ayat 1 doho tolu. Doan sinon
baurmai. Ale Tuhatu patu pamaaf ban pasu-pasu tudongan sude. Jonjong mamu. Ulana dengan tuhalak sude songon binay na tuhok ingot urupi luhut na gale gabe parholong maho bahen maau parhiteanu pasu mabaurmai. Ale Tuhatu patu pamaaf ban pasu-pasu tudongan sude. Tahatidakom maha porsiautai sohon nani hatidakon ni dongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata Jehova ido ama pargo naso hatu dosan natu mopalangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabia siatot di parbadia adora sohabuan ido tuhata natu mau nabernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tuban toru dung ditanom namulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamuni debata Jehova amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohok namate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akkan nabadia dohok dihasisan ni dosa dohok dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate dohok diangoluan nasora suda. Amin. Udul mahamu. Tapi gimana kor sian paduan suara Sion marhite virtual.
Tabe kema titing di huriata. Tikting di Huriata Minggu 27 Juni 2020 sada. Napar Jolo. Sadarion ima minggu papaton dung Trinitatis. Doh topik parhaha marangyon di bagasan holong. Dapat duahon ruas namoding. Nah di hari Jumat tanggal 10 sada Juni 2020 sada nasalpu nunga marujungolo inata Luciana Boru Panjaitan umur 62 tahun alamat Jalan Permata Hijau 2 Blok A nomor 10 pitu Cidodol Sian Sektor Godung. Nunga tu dean hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 sada di San Diego Hills. Tatang yang koma asa tumibu tarapu rohani keluarga nati tinggal honna. Napa toluhon Parguru Malua, hari Jumat tanggal 2 Juli 2020 sada pukul 5 botari, neng patu pando, ujian lisan tu Parguru Malua ima marhite zoom. Napa opaton, Dewan Koinonia, napa dolo, anak sekolah minggu. Laho menyambut liburan sekolah minggu patu pahon, sekolah Injil liburan, manang sil. Nah di Patupa di hari Jumat, satu hari Sabtu tanggal 2, satu tanggal 3 Juli 2020 sada marhite media Zoom. Informasi kegiatan dohot pendaftaran Boima Tajaha di Warta Cetak. Seksi remaja, Sadarion Minggu tanggal 27 Juni 2020 sada Imam Witok remaja napa 10 siahon tu yanakota horong remaja. Pinangido tu akan natoras asa dohot memotivasi aka iana kota remaja laho mandohoti witokon jadwal boy mata jahat di Warta Cetak. Seksi perempuan di hari Rabu tanggal 30 Juni 2020 sada pukul 2 siang di Patupa seksi perempuan do seminar do topik Spirit of Christian Sisterhood in Serving Jesus. Narasumber Pendeta Basa Rohana Huta Barat Emin, Sekretaris Eksekutif Komite Nasional Lutheran World Federation Indonesia di Patupa Marhite Zoom. Pinangido tu sude ruas ina tarlumobi anggota seksi perempuan asa mandohoti seminari meeting ID Boy Mata Jahadi Warta Cetak. Palimahon Dewan Marturia Mardomu tu tahun pemberdayaan HKBP 2020 sada Dewan Marturia Patupahon pelatihan instrumen musik gereja, alat tiup, gesek, godang, dot, piano. Nanang di Patupa di bulan Juli 2020 sada. Pinangido tu sude ruas na adong talet tanah bermain musik. Boima mendaftar tu Nyonya Frilma Tobing Borsitohang, Christopher Hutagalung, dohot sekretariat gereja. Nomor telepon pendaftaran Boima Tajaha di Warta Cetak. Paunepon, Partangyangan Sektor. Hari Senin tanggal 28 Juni 2020 sada pukul 7 botari di Patupa Huriatado Partangyangan Sektor Godung marhite virtual Zoom meeting. Namanjabui ima sude situa sektor Godung nani uluhon ni Pandita Ferison Rasuki Pasaribu. Pinangido tu sude ruas sektor Godung asa mandohoti Partangyangan ini. Nah paduahon hari Selasa tanggal 20 Juni 2020 sada pukul 6 botari di Patupa Huriatado Patangyangan Sektor Sauduran marhitoi virtual Zoom meeting. Namanjabui ima sude situa sektor Sauduran. Na niuluhon ni Pandita Timbu Sitanggang. Pinangido tu sude ruas sektor Sauduran asa mandohoti Partangyangan ini. Papituhon pemberdayaan pelayan HKBP. Hari Senin tanggal 28 Juni pukul 8 pukul 30 WIB di Patupa HKBP Pusat do pelatihan pemberdayaan pelayan HKBP do topik transformasi digital HKBP. Marhite virtual Zoom nani huton ni Pandita Bintang Marnala Sregar dohot Pendeta Ferison Rasoki Pasaribu. Pawaluan Varia Gotilon.
Dalam mandok mauliati tu debata makalason na boho huriat tak 70 tahun dot pesta gotilon 2020 sada patu pauta do pencarian dana parjolo marhite sektor manang marsa sahalak boima tapasahat marhite rekening panitia na adong di warta cetak na paduahon kartu imani namar logohon hut pa 70 tahun dohot pesta gotilon tajalo mai marhite situa sektor songon gati harga cetak Rp125.000. Sialani husosoi hami masure ruas dot parhado asa marnahap punahotsa. Pasiahon peribadatan live streaming. Mardomo tu surat edaran siang gubernur nomor 756 tahun 2021 dohot surat siap pendeta resort na parjolo permingguan hari Minggu tanggal 27 Juni 2021 di Patupa secara live streaming. Pinagido dot sude ruas mengikuti sian bagas tabe saat tutikin na ditotuhan ni SK Gubernuri. Napa duaon ulaun pertanyaan sektor dot sermon kategorial di Patupa marhite Zoom. Patoluhon pelaksanaan ulaun melatihan musik kategorial dot ulaun asing na biasa na di Patupa di gereja ditunda satu tikin na ditotuhan muse. Papaton ulaun persiapan permingguan hari Sabtu tetap do di Patupa na dihadiri petugas manang situa na bertugas. Palimahon ulaun maka tidakon haporsya untuk parguru malua tahun ajaran 2020-2021 tasakapihian di Patupa di permingguan bahasa Batak hari Minggu tanggal 4 Juli 2021 ditunda sahatu akhir bulan Juli 2021 manang tu awal Agustus 2021. Paudapon pembekalan pembawa renungan ditunda sahatu tiki na ditotuhon muse. Pasapuluhon selamat ulang tahun Ari Hatutubu dan ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dot ruas ni huriata pasaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dot selamat ulang tahun Ari Parbagason tu sude ruas ni hurian na tubu mana marbagas di tanggal 27 Juni satu tanggal 3 Juli 2021. Saya tuhata nama masu-masu molutung adong ruas di huriatan na sotar surat do pegor na dititing na ulang tahun ni di Papua ma tugan situa sektor na manang tu sekretariat. Pasal pusadaon akan tikting na so jinda ni jahahon hombartu tu tikting cetak sadarion dengan maja tajaha. So ngoni mah saat tikting di huriat tadi minggu sadarion taingot be manangnya koni tu bagasan di jolo di tu hatta. Sian paduan suara Serapin marhite virtual church. Kasih setiamu
Maredde hita siap buku edde nomor 656 Laos pasaton pelia sada A dohot sada B. Dame di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Damang dainang hahaanggi nang pinaribot pe. Natongon paihut-ihut acara parmingguonon ditonga ni bagas tabi manang nadidia pe hita tahen waeng maringanan alani pasahaton nami hatatabe dohot horas tuhamuna saluhut na ruas ni huria horas madihamu saluhut na tangihon hamu mahata ni debata nagabejamita di minggu paupaton dung Trinitatis Sadarion. Imana tersurat di buku 2 Samuel bidu sada ayat 10 pitu 1 ayat 20 pitu. Songonoma padokna disi pai huti-hut tamuma. Dungi dia dukun si Daud ma ede adungon manangisi si Saul dohot si Jonathan anak nai laus didokon ikon ajar honot doi tu halak Juda ede adung taringo tu sior idama tersurat doi di bagasan pustaha ni halak nabonar oe ale hamuliau ni Israel nunga mate tertulak kamu di atas ni akar robian magoponai tung maragian akaulu balang unang nian di Papua baritai digat unang manian di baritahon dia kealaman ni Askalon asa unang merlas ni roha akaburu Palestin unang marolop-olop akaburu ni halak parhulup hamu ale dolok Gilboa sayunang manian adong nabur manetek tu hamu manang udan madabu manang hauma patumonaan ay disido hadek-dekan ni lobu-lobu ni akaulu balang bolon lobu-lobu ni si Saul hira naso miniahan marahite-hite miyak
Nasodung mulak nian sior ni si Jonathan somartubol siya mudar ni akka namaragian. Siya tabo-tabo ni akka ulu balang. Podang ni si Saul pe dangdung mulak boti somartubol. Oy ale Saul doho Jonathan akan hinaholongan jala hasudungan ni roha tagadingo lu nasida jala dihamatian nasida pe dang sirang nasida dumoras do nasida sian pidong raja walu jala gumogo sian singa hamu ale boru Israel tatangisi hamu masih Saul namarulos sortu hamu akka ulos surta nama bain pakai muna merjagar-jagar sian sere magoponai tung maragian akka ulu balang di tonga-tonga ni tok tangan nungatung mate tartulang si Jonathan di atas robeami iya le Jonathan aliang dia macam marsak rohakku pasari-sari panading mi tu kasudungan ni rohakku situ tu doho lomo ado rohakku mida holong ni roham diau asa mida holong ni rohani paro puan mago ponai tung maragian akau lu balang jala mago akka parhohas tu hamusuon ido sahat di turpukin hurian hina holongan itu hatta Yesus Kristus dihamudamang dainang na marsaur di bagasan minggu dabadia sadarion diingan at tabi boy dohonota di ngolu hajol maut taon say umingo tado di pangalaho nama bayanjut roha asasian pangalaho nama bayan mekel jalalos las roha manang tadokma di pangalaho na hurang denggan asasian pangalaho na denggan ido asa didok nama dok rupani hamu kadongan holan mangingot gotil-gotil dotorop anggo marningot lagu manang nauli dak piga bilangan ni damang dainang na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus hosom doho dame dua perhataan na berbeda jepek do hatai alai pangotakna tung takas do tung balga situtu dingolu hajol maon na parjolo tauji mamarnida hamuak kadongan taringo tu hosomon hosom on masada sahit naubalga manegai pikiran dohot rohani hajol maun molo nunga pikiran dohot rohani hajol maun digohi hosom manang nanidokna bermusuhan manang didok ada rasa dendam bahkan didok di perhatan asing pola sapetu dendam kesumat dang binotobe songodia namasa disi jalamolo tauji marningot songodia sogo ni rohatta mida dongatta nama bain jut rohatta nungabui itabayakon dohot akka berbagai-bagai contoh taringot tusi alani hosom bahkan sahatu na aguan hosape buido gabe jupang disi nahurian itu hatta namar saur di bagasan Kristus alani imahamuak kadongan nahina holongan naing tauji muse sebagai perbandingan taringot tu dame didok akan abisuk molo damai ulis itu tu manang didok damai itu indah alanido ido bandidok na tua-tua hamuak kadongan molo siat tonga-tonga muna adong namuruk baik kon adong manian nang gua pala sahalak
si buat dame. Molo muruk pajupang dohot muruk, songo dia namasa disi ido asa dipaingoton hatai. Molo adong sada siat tonga-tongamu namuruk ulima adong nian sibuan dame. Nah damang dainang namarsaur di bagasan Kristus Yesus tu hata dapola salah ra molo hudok hira sudido hitaon ubotosa songo dia hosom ni rohani Raja Saul maradopon Daud adorang so jamitaon takasnui bui jahauta jalabui duen non jahauta kabanginang di bagas tabi jala marhite hosomi pola ditahi rohana naing mamunu si Daud oma pangotak pakorhon ni hosom namarti burak di rohani jolma hamu manginang takasno di boto si Daud songo dia hajahaton ni Raja Saul maradopun ibana alai adong nama cai ulisi tutu sian hadirion ni Daud dang dibaloson ibana hajahatoni gabe hajahaton balosna tudus mai tu padohan niaka pada bisuk air tuba dibalas dengan air susu. Nah hamu amanginang nahina holongan namarsaur di bagasan Kristus atik pe hosom rohani si Saul bida si Daud alai yang go Jonathan dohot Daud dang dohot marhosom. Jadi somalna di parngoluanon olodo badani amangna gabi badani anak konna gabi badani pahopuda alai di sami tau tung dipatuduhon si Daud do tuk pehosom rohani Saul mida ibana alai yang go Daud tung ulisi tutudo para leona dohot si Jonathan anak ni si Sauli. Nah hamu amanginang nahina holongan namarsaur di bagasan Kristus nakidi dok atik pe sakap naroa say jupang sakap ni si Saul maradopon si Daud alai dibangun ibana do para leon nama sayuli tu ianakon ni si Sauli jalan apa dua hon atik pe sakap naroa sakap ni si Saul maradopon si Daud alai yanggo sakap ni si Daud maradopon Saul tok tongdo akasakap nauli doho sakap nadenggan. Bukan tidak ada waktu untuk membalas adong do tiki alai justru tiki dipakai si Daud untuk menyadarkan sekaligus patuduhon holongna naso adong hosom di bagasan rohana marnida rajai. Nah huria nahina holongan namar saur di bagasan Kristus marningot hadirion ni Raja Saul songon raja nani urapan ni debata marningot para leon nama cayuli antara Daud dohot Jonathan imanuaing jami tahun dinamate terbunuh di partok tangan Saul dohot anakna Jonathan tung di patuduhon si Daud do songo dia duk ni rohana songo dia parukilona songo dia si taononna songo dia duka yang mendalam marhite hamamate ni Saul dohot Jonathan molo halak parhosom do ibana radohonon nama nahurak tibu imana mate molo juk ni roha do najupang di rohana radohonon na do ngana dinggani tumago maibana
mate. Nah alai di jami taon hamua kadongan na hinaholongan tung diangguk ko di bana do idua sadidok jami taon songon ede adung parmoding ni si Saul dohot Jonathan tung dianggukon ibana doi jalapola didokon ikon paingot tonon nai tu sude Juda asa gabe ikon ingoton nai peristiwa nama sai jala ikon dohot nasida berduka enunga mate sadar raja na diurapi marhite hamatea di partok tangan membela bangsa manang bangsa nasida. Nah hurian itu hatta nah hinaholongan na mangihut tauji mamuse marnida. Hadirion ni si Daud di hamamaten ni si Saul di son aladang adong hosom ni rohani ibana alani i dang adong ruar sian pamanganna laho paro arwahon manang membuka tabir dia kahahurangan hagalion ni si Saul maradupon ibana. Justru di hati dakon ibana do bahwa Saul adalah ibarat pahlawan pembela maradupon bangsona. Jala di hati dakon ibana do ia si Sauli nunga dipahihe ibana dipahisat ibana hadirion ni hajongjongan ni bangsoi maradupon akka bangso na asing laos di hati dakon ibana do marhite para leon na dohot anak ni si Saul ima Jonathan napola didok dipatudus rupani marhite jamitat taon molota pamanat nakin didok macai takas disi hamuak kadongan ia le Jonathan alianggia macai marsak rohaku pasari-sari panading mi tung hasudungan ni rohaku situ tu doho lomo ado rohaku mida holong ni roham diau asamida holong ni rohani paropuan asamida holong ni rohani paropuan ima angguk ima tangis ni si Daud ala panading ni Jonathan alialenai marhite jamitata sadarion. Nah hamu amanginang na hinaholongan namar saor di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Marhite jamitaon adong piga-piga hal kesan na menarik sian ratapan manang edeni si Daud marhite jamitata na parjulu sahali molo tauji marnida sian pengalamani nanaing dohonon na tuhita songonon unang tinortorhon tupik ni dongata ima didok talak batak unang tinortorhon tupik ni dongata molo tinortorhot tupik ni dongan nama nortorhon tupik ni baduiba disi unang tinortorhon hagaleon di dongan molo tinortorhon jalani ekelhon hagaleon ni dongan doson na mangekelhon dohot na manortorhon hagaleon ni dirita sadiri dohita disi napaduahon marhite pengalaman ni si Daud sian jamitaon didok songonon unang pola di pabotohon tuhalak unang pola di pabotohon tuhalak lumobi tu namak kasogohon naung mate tarbunu rajai di parporangan maradopo Palistim mangihuton si Daud disi hirasongonomma sada hagaliudui
molo pabuaon mate raja mate tarbuno tu bangso namar musuh dopak bangso niba sotung maon diparekeli musui hita. Nah hurian itu hatta namar saur di bagasan Kristus hadumuanna tong hirasongonomma boy doa dong sipata Jupang akka pikiran na berbeda di tonga-tonga ni parsaurata tadok majo contoh dekat di tonga-tonga ni rumah tangga aidang adong na tamat nama rumah tangga molo tator torhon tupik ni misalna adong mana hurang pas di rohata sikap pakatayon tindakan ni inata dijabu misalna HP hahurangan nai saita pabuwa-buwa tu halak molo halak na mangatusi halak na bijaksana pitor dohonon na do di rohana nau to do harwa amat taun badi torhonot tupikna tu halak ai molo hahurangan ni inatai dah hahurangan ni amatai doi manang sebalikna sadaina sai ditortorhot tupik ni amat tanah tu halak tudos doi nakin molo halak na marroha halak na bijaksana tong dodohonon natusi ini si ibu ini bodoh hahurangan ni amat tanah di pabuah-buah tu halak ninda rupani. Nah alani ido belajar sian pengalaman Daud di jami tahun tung dibukus ibana do tung matsai gomos situ tu daholan na dingganido di pabuah-buah sian pengalaman na maradupun Raja Saul lumobi maradupun nang Jonathan dang di pabuai-buai bana akka hagalione justru di arahun ibana do bangsoi asa menghormati songon raja ibana na pinabakit ni debata itu asa didok menurut Daud bahwa Saul itu adalah bagaikan pahlawan di tengah-tengah umat Israel. Nah hamu kadongan na hinaholongan namar sahur di bagasan Tuhan Yesus Kristus molobor hati tasiat topik minggu didok disi parhahamaranggion di bagasan holong parhahamaranggion di bagasan holong tung takasdo di patuduhon si Daud songor dia holong ni rohana maradopon Saul songoninang maradopon Jonathan parhahamaranggion di bagasan holong mulo didok na marhahamaranggi bui do lauro hatta oh ini ada pertalian darah benar kita tidak sangkal alai pangatusion nau bidang belajar sian jami tahun nak kita pesaluhutna namar hahamaranggi do namar hahamaranggi do hita di bagasan Tuhani hidup banai deta madok namar haha anggi hita sau sasude dang mardia ibar manangi sepe asing pe hata tanang luak tape sada doa mata ima taingok be. Nah bahwa kita satu di dalam Tuhan. Katakanlah amanginang bui masa do songon na di keluarga di rumah tangga nakin saya dong perbedaan adong akan humurang nang dia kapar saurape di ngulu siapa hari nang di tongani huria olo doi sipata Jupang aka perbedaan saya dong doi nahurang lobi pengalaman Daud laus ido gabe siti ruota dada akanaroa gabe di paheba-heba justru dibukus doi alai naulii ima di pareak ido di pareak ibana sipata hamu kadongan harus taparwa-rua ngarwa lempinarwa-rua besungu dia mai kan idon wae contoh di parwa-rua hamuna au
Harusnya di parwarwahamuna au ngaruau. Lam di parwarwahamuna au basongo dia nama au. Contoh. Sebaliknya juga terhadap kita amang dan inang. Nah alani didok hatani Tuhan Yesus laus ido nang akka poda pengajaran hobartu hapur siautai dihukupi holong ni rohaido gudang dosa. Odo dipatu Tuhan Yesus patuduhon holong natu hita songonjol mapardosa hita dia dupan ni debata sasitongna ise maau dohot tamuhu roha dia dupan ni debata asapola ikon haholongan ni debata hita hape jol mapardosa hita jol manatakak kita jala jol mana sumalik kita dia dupan na alai imanakin didok dihukupi holong ni rohaido gudang dosa ido dipatu pa Yesus asa dapat pengampunan asa dapat haluau kita saluhutna marhite asi ni rohana nabalgai nahuria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus tuhata tongon sahatutikyon taadupi do situasi masa-masa sulit alani pandemi COVID-19 siaon laus marhite jami taon ulidora naeng tong hangulu honota songo dia hinauli nadenggan balos ni najat na pinatupani Daud marhite Saul bohado hita songon halak Kristen naung tinobus naung hinokop ni Tuhan Yesus patuduhon holong ni rohata maradupon akadongata saya percaya saya yakin sudidu hita butuh akan uluran tangan, butuh akan perhatian, butuh akan kekuatan, dohot akan nama ragam-ragami. Alai bohado hita di masa-masaun, bui saling memperhatikan, bui masyurupan, bui saling masetangyangan, songon hataridan ni holong nong tajalo sian Tuhan Yesusi. Nah, tuhita saluhutna namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus tuhatai didok kalak batak songonon jala operari kok doon ikon pahusor-husorot tadi rohat tabi di tonga-tonga ni parsauran di ngulu siapari ulu do sipata di rohadongan hapedang dongan idosa didok bulu soban musu dongan satok kiboy musu satok kiboy dongan om mahalak nameoleol songon arung alani riko do jamot tu akka bakko nasongoni alai itu tu naing ingotota sajuka ni juka na jolma sajuka ni juka na dongata tu hita mangihutok kita tung mek pesongon batu ni siarum pasti dua dong nadinggan sian nasida naung tajalo naung taalame naung tarasakan alani mek manang belga ikon harga atta doi jale kodohonota adongdo nadinggan naniulani ibana na alani i tuhita saluhutna nahina holongan molonunga suanbe nanidok nanakin dame di rohani ganup songo dia pe balgani hosom ni roha di tonga-tonga ni hadiriota mago sadiri doi hosome aidakya talu dame binain ni hosom manang binain ni dendam ataupun itu seperti bahasa yang lain didok pola dendam kesumat maradoponaunin narupani maradoponan dohot maradoponan alai disima hamua kadongan nahina holongan didok nakin asa patuduhonota songo dia hadiriota namar hamarangi di bagasan Tuhani molo adong hahurangan si ausonot tamai molo adong hasalan si patureom mai asa tudenggan jala taingot ma hurian itu hata di hata namar pudi nakin nanidokna dihukupi holong ni rohaido gudang dosa. Nah mua manginang nahina holongan namarha anggi do hita sasudi alani i asa tabu jala uli jala nikmat parhaha marangyota
di bagasan Tuhani riko doranang hanguluhonota hatani debata na di pesalmen 133 ayat sada sahatu tului namadok ida maulinai dengganai molo pungusa hudulan akan namarhaha maranggi pasu-pasu si jalo onna sian uli ni para maranggi onnai pola dipatudus pasu-pasu sian debata dusun nabur namadabu didok disi tusi majujung dusun miyak dusun akana asing dope ima patuduhon berkat-berkat aka pasu-pasu nasiat debata si jalon niaka naulu mardame di tonga-tonga ningguluna baik nanidok nanakin namarhaha maranggi di bagasan Tuhani alini uriani tuhata taingot mahata namadok tapak nado tajomna rimni tahido guguna kita akan kuat menghadapi misalnya ada ancaman, ada berita-berita hoax ala saunarion lumubi di jamat tahun kan, ada berita-berita yang kita terima yang mungkin menurut kita itu berita hanya kepada kita, padahal 1 detik saja itu sudah mendunia. Nah alani ini manat donak kita lau majalo aka informasi lumobi para raton akka barisa na so pasti ay hasesiga do hinorhon ni di tonga-tonga ni parsauran lumubi nang nanidok nanakin dihadiriota songon akan namarha maranggi di bagasat Tuhani naik kita taruli di lasniroha dohot pasu-pasu alani parhaha maranggiyo di bagasat Tuhani mangulu mahita di bagasan parhaha maranggiyon di bagasan holong di roha. Tuhan memberkati. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madi huali Tuhan debata nungata kasu jalo kami hatam sadarion napai ngotok kami tung bagas situtu asa naing gabitiruan na arga pengalaman ni si Daud maradopon Saul doho Jonathan molo peadong tutua karena lebih hurang dada nahurangi pahebahebaon nami justru nadengganido si pahabua-buaon nami ali Tuhan debata laus dipaingoto do kami marhite hatam madok namarhaha maranggi do kami di bagasako asing pe hata nami asing pe luak nami asing pe nang strata sosial akan asingi anggo hami sadado diado pammu songon akka namarhaha maranggi alaka namarhaha maranggi do hami Tuhan diado pammi naing ma gomos huhangoluhok kami holong ni roha asamar perbue dame dohot las ni roha jala mabaor pasu-pasu sian parsauran nadinggani marhite panupakmu pasu-pasu mahami sude Tuhan nangakarwasmu lumubi diinganan nabi sai pasonang nasida sai padao akasahid molotunga dong Tuhan na di bagasa persahito nakarwasmi apehom matangamu mamasu nasida luhutna asa buy nasida menikmati kehidupan na nilehomon atikpe ikon serba terbatas sude pardalanan nami sahatu tikion atong saha diho mangulu nami Tuhan sesa dosa nami mangasahut Tuhan Yesus martangiak kami tuho amin. Tapuji matuhata marhite na maredehita sian bukuede nomor 656 mamuka sian ayat sad ralat 730 ayat sada dohot 2 huhut laus pasaha pilihan tu ulaun hatopan HKBP maredehita. Sai
ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroron de saluhut, silehon-lehon na ding kadohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na niliyom mito hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiop na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramote sa huparasyak kami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo dito nga to nga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utada hami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam gir-gir hami madok muliate tuho. Marahite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni onironi pangataku onanodogoki roni salut artaku upasahat itu ho naso usatokuro. Aliaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaumu, say sauk malomo ni Roham di Banua Tungosongon na di Banua Gijang, leo matuhami sa daryok kangolua siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajaon dohota gogon rodi asangapon saleleng ni leleng na amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakku Tuhan de batama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur humadamena tutodim. Amen, amen, amen. Hurian na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus nung ngasipul parmingguot ta bahasa Batak Toba di Manogoton sada na ingotot ta siya ni tukpe naung sipul ibadah taon asini rohani Tuhan dang matsohot siya kita damang day nang haanggi ng pinaribot ala tongon sa hatutikyon pandemi COVID-19 siya toktong dope paihutihu pardalanan ni goluta hamisian parhalado ni huriata mangidogomos toktong mata jaga hahi pasota songonin ng aka-aktivitas di luar rumah asa anggiat tung daw siya kita parsahiton si songoni alani hami sian parhalado ni huriata pasahat tuhamu saluhuna selamat hari Minggu ma dihita saluhuna horas Tuhan memberkati horas. Thy loving
my hands, Lord.